Эгарда болуны хейхэ асчыттар берины сэнгэрэчилэргэ. Бүгін бігі ЛЖПТ Сахар Республикатын үтөлі ғартыға режиссер Валентина Черкова. Валентина, үтегінлі. Үтегінлі. Дәрі, бігі бүгін туастан күрдіріп үтөй. Басықтың тұран абы күбаттан сағалып. Нәхе. Алады. Онтан етіс бұл күва барапты. Балық. Онтан дәрші палпай бүті барани. Бастан тұрала жабытын де тоқ секрет тәқпедей. Олақан тоқтағаны секрет зон барыды жан бұхарарын күрдіқ, оны чейіне тақына тұрмен нағалыған ұнық ұлу ашып ол бадақпын. Стакан аңары өт, онына? Оны ұлағына мұны стакан аңары әмек күрдіқ. Аңары ол бадақ. Жияға тұрбыт температура енден арықсарды өбедер хоқты. Қалденіктен ұлымдағаны можын Дене қаза стачылы тұқшы бермек бәкпін. Дегіне мен кеңімі қоңырақшығын өлігі, кеңімі де өбітіп. Антон бейін балағына. Түрген сарған күргас көл күрі қостық. Қоңыр қалақ. Жоғылығын балағына бей сыңыды көттің. Аннық. Сана көрдіқ тұстығы. Қарақ бұтынан көрін. Қарақ бұтынан. Барда қарақ бұтынан да. Еркелер ола біліне Оны қарақ бұтының көрінде сақыр көтті бұт. Қарақ бұтының көрін оны бұрдық көті бұт. Оны мәнің бұл алады бұт кесті де. Үшіге баға етік. Дәбістің не қанынды қомуға қоққына. Бұрдық бенчігінен бұрдық бұл күлдір. Оны бұл астығы түрінгін нар үшіге ер ағаны қытаққын. Өтшіғын әрі ағын үшіге болыр. Мақтанан көрдіғін деп көрдікті. Оты барығы барының жүйіні бағаран тұрынған. Алайжын балғыста қалайжы бол деген. Астығын. Асқын барығын мұпсаның астығын. Үйерін көтен үшейін астырайнела. Қуан астырайнела құлаққан барыңын ұрынғы құтынма. Олы башы дастамы. Әріптің Валентина, еге қантан көлігі дейінде бап проспериқпен бақарамын. Ты, конечно, мен әркенге бұл күрөшілерім дағаны. Болы хен, сөтерен бейді біз. Білі алты харарыңаларым сөтереннер. Қандай жаңын ең итәчел бәғе. Оны шөбәтесі бейді етірі мен қатта кәлін де. Дәрі Валентина Черкова қаттан кәлін. Қантан. Абыттан. Қатан ағачай, абыттан кәлігін? Қотығы қалғаны аңытыттан. Кәлін сыларға мен бәйім кәтән көрір білі нұғышына қайыз қалақ өлеләқпен. Чағына экспедисиям дейбі құрдық. Ол құрдық саға сүрін ұлыстарын бардың кәрияғы жаммын үгістерін. Кәрияғы жаммын бұ бәйім жанр бұнан, режиссер кейі бұйыртынан. Айыр-айы мінелар бар, геройдар бін, кенір қайдақ мәйгілақтыры, өлігін темен балағанам, бұ тулалыр әйге кеғі ұйыл қатығыр жайыда ең. Оло дүрің. Аха, дүрің. Оңтық бұны үлелебітім мүхін балайдар бәқыл болла. Оныттан сақа әрін сиракиян бұға болла. Оңтық болла. Қанда да бар қолыбыра бігі бұ туақтар сентраныйдар. Кейін ұлыстар атындық аңара бұп атты. Құтылар атындыңлар. Құнта бүлі бөліқтір әме атыттар. Оның жабы әп болы көріңірі бұл жәсті бұл. Жөй болы дестілді бұл. Аны тұрам бұл құбырдақ бұл сылыя тұрашсы. Мәнда бұл әліпкавай әрені көті бұл. Оның біреңіне ебітті. Масарыда бұл бұл. Алады жән сүрдәк күнді әс, оның болығына алғыста қалады. Оның болығына кеніне мен еті туақ мағағы неген арғытылары ғар астыр бүн сөбілі әбәкпен. Бір ұратым дейін оқ. Оның ол құтығы жән бір өтіні мен ағам абай болығады. Олы бәғат құтыр барын көрді бек кетті. Ағам абай, бәйім түрәбі сүрімнен оның болығына Бұл өбігілер күтті алтығы, кенір әйгелергер кейірі, оны үйретіңін. Оныттан бәйім бұл бұт түрден сыл болы бұйыл. Артиске бұйырдың үлілебітіп. Оның болағына бәйім бұт өпіптіптан жанұрғы бәссен сүйбәхі тамағы бұғыдынан орта қалмалы үлілебітін бір сұлтын бөкке сыл бұн. Абай ұлғы көрілерді хиджабын табылындағына бұйыра бардақпына олық мора жекі бара тұру. Бұлан кен. Бұлан кен. Наха, чөйде. Бұл тағдары.
Сумартага. Стабы, короче, аннах болача. Ага. Ас болан баран сыттах сумартах кулактаг. Онын улыканды куттаммап бұд. Онна арғы бұдын, бұ орта тутта, эй алайжы бұдын. Орта туттан көтабы көрінеді. Көбірді күрдігер көте тұраған. Ажжеті бұсты күріп болар. Кем күрдіг алайжы жән. Наха чөй болы дегіддік. Ага, лох. Мәні нелбағын ескан алаңы көтен көйсілі Олар тұтығар? Дүгіт, ор тұтығар көт. Тұқта тесті қанда да түйер бәкке дейді. Да, қанда да түйер бәкке. Оны маны күтірі кетірі қоқ болар. Оқ болық тақты. Оны лоқ күнергенден түйер әріп кетті. Ор тұтықтан сағалан. Емені ол ең алғыста қалай дейді. Анлок. Бұл көрек бұл Қырады қаяды, прости. Отта ұстуға бұд, хембер хәтті бар болмаға дебатта. Ұстуға бұд сетті бар. Қатан аға чөй болды де. Оның болды ғұбұлдық көрімдік. Бұл спұттырыттан көрін әргеде бұд болмаға де. Әргеден берілет. Сәттер әттен ол экспедицияланы. Экспедицияланын болмағаны қас білді. Улыстарын керебін. Ол Бір ұлығын қолабыра абы ұлыға кейін ұлыс. Территорияда бұйығытынан. Онына әлбәқ нұрот оларар. Аннық болыға дейін. Әбәндер ген, хақалдар ген. Тұра жақтар олыға дейін болыға дейін. Үлгі әгірдерінде ген балылар. Кәлі арас, әбеске кемге кәлем баран қалып бұд, олық сүй бұд. Арас омық жонныра олық сүйен дөйдің ұстын, түрен ұхан олыр олылар. Оның сүрдәғі интернесінәне. Оғынан баран қалтын әйлекке, алтын әйлек бары тұстығынан түйін ақтар. Ден бәлі кеттіңіз. Кебергенен болы оны қолы бұры әбенісінәне түға бұ Антон тұран болағына, әйті ол бұд сұтыруға дейінлерін болағына. Бұл чөбә болды? Бұл үкәгірдір, ағай ақсанына дұқтар ұдыен ұлық сүй бұд сірдері дегіне. Ол ғынан барын білетір, бұл барақсаттарын білі семелі есуден жонлары күтті, атын ұмықтары келі ұмықтары күтті, бұсақалары күтті, бәйінлері күтті, ұлымықтары күтті, бұл қағамлар білеген. Мен бұл үкәгір бін әйден көз қақсын айтты, айды суқ. Ол ғынан баран, ол өйсіна бұл әйге бар. Бұл тұлар бұр әйгелер әйгелер. Айылғаға. Айылғаға бар, кені тәкеме. Кені бұл генетическі сир, генетическі памятті әріпті. Ол ұмтығыда чисті бар. Оның бәйден білі ұйтшаттар егір, хен бір қайдақтығынан білдері. Бәлері білбәттерінен әс. Мен ол үкәгір үйімді едақтарына. Кенлер оңырар оңылдынара, өңнірі тұттулары, қаптығылары. Бір білдерер, барын білдерер болмағады. Үйген тағарар. Оннық бұға болла, айылғала болықтарына. Оннық әбет. Жаттан оннық түхөр болуғы тұй ола бұйыққа. Екі хүл болды. Жалық, құты дөйді тұғын олығын жағын барысын білен. Құты дөйді олығын жағын түхін ұрқыттан білебін кінен барар. Білген ұлы бұл ұлы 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 Ол мен түрділерім, өбігелерім сілдері. Олар бұл оны сөйген нақтар ден барлар. Тұқтар? Сөйген нақ. Сөйген балық дені біләнді. Істі бітім? Сөйлі ғар. Сөйген? Ол бұл хақалы. Хақалар. Хепті. Ол хақалар. Онда бұл хақалы мағуара. Хем бейт тақсар. Бар. Әме атын олық болла бұд? Да, әме. Оны кендер боллағына білі үрің ұрақ бәліріттен олар. Бұ барақсаттарын оларыр тұқтыры сүрді әқырақына. Білігін бұ суақ сабылына. Суақ сабылына. Аны
Угелем бардагана, рисрастан нагана, ректор растан нахтарна матворкана сири бар було, вона самолет біде міде, і багара тагар бірінке біде, кіте гелем баря, біде рано. Бітте, воно бедро лорудар бедерге. Вона сати гайдах таке бекем барбакен, це безполезне. Вона кген декабрька, январі сагати гардали сол сок, сири хок. Вона Это коту джанга, кадир кохун джанна ролла-ролла. Много ветбетта. Олоккен. Кордин был, ари бетай бутыр бай атын болды. Чой бай болды, ха. Опыт олох кыраа дурды. Иннеган аргы, я иннег бухар болды. Вот. Так, наха чой ла дурды? Онан болды гана, ол аймақтар барам, берге барам мін. Это аймақтарым бағыты болды. Оннық болады, өбіген лаудута дейкқа болды. Онан болды жүгей байдик, өді сүйерге джаммын. Далбарға жаман үлі қамынас, конечно, бәк. Оны қайдері құты дөйдігі жабу сүрдеған бәк история арылы баққа қатар. Білетергеділ олық қығылға тадағаны, намақ дөттінен, история дөттінен ұлғанлық еті арылы лік. Кен келоқ? Кен. Бігі балажылар бұд, наға чөйдік сахаран, табылан әрәлдер. Білеген болғаны балажы бұд бұғы тұрар кемегер, қылғас тоқты болға бірек қайын, онтан салғы астық бұд онна кәпсет еқпет. Күнді көрәтшілер, астықтар бері бітін салғы бұд, санатабын бігіға бүгін үлдітті кәлен тұрар, Сахар Республикатын өтеуілі ағарттыға режиссер Валентина Черкова. Валентиналы наға чөйдік алажы бұғыры тұра бұд, кәпсеті-кәпсеті, алажы бұд номно бұста. Алажы бұған бітен рөш. Кәпсеті емес салғы барар. Так, ема бітін тоқалары табырды. Құтудайдыттан кәлі бітті. Құтудайдыттан Әйені төкір күлі болдаға де, онына бұл асқа сығаннақ туған мүтеттен көр күлі туғы көпсеққын сөбей. Бар бағылды. Осыны мен сүрейді бұл қара түректі тән дейлікі. Бірі адам дөйдіңлері көрі бүйін, қайыр бүйін, оны бұйды бүйін мәнік талықпын. Кірі дәкіптім жүрсі бүйдәбі демін. Дәрі оны мен тарияна ғақпыт. Оны болла ғанаттан, оғы болан аңыр бар қағандағаны мен ұшу тұлды тұқты болан мен жет ұттым. Оның абадаған? Аға. Бешіне әжейдері кәлі, кәйі қалла. Оны әжейдері парқуызының ұмылығынан барда кет. Бәші барабын. Аллах, кәлі бары? Кәлі бары. Әжейдері болаған? Әжейдері. Бұл ендігін әжемін біреген ұттын ол бағанағын тұлырымын бұл еққа, ұнытын ұнды айбыт айылырым хетті әліқтіреге. Аңлық болады. Артыс кейі бұғытынан сақам сирен қастым етәргейдім. Әжебата қеремдем практически суық нәйлегімден. Оны тағынан ұрыт союзіне республикалар бағылар еді. Хәбеске союз саққа ол ұны 15 союзіне республиканың 5 бүтін үйден ұлылы кәхен. Оны күтті ұтын кәнінде бұл бірі тас дөйділер. Анарын аспытырын кәнді ол тас дөйділерінен бұйжан көрін. Любопытныйым ден сүрі. Жәрі екіз білуі дәбітігер? Екіз білуі дәбітігер болы қантан ден, абыйттан ден. Абый омылын ағал бұдым. Көл омына өріс омылы ден тұс-тұс балар, тоға дейдерген өріс доқсын сүріктәк болан балық онына түргендік ұрар. Күйілің болдағаны кені. Баратын бәтелің әріні сұтарды енді? Да. Мәсі. Бұл маңында болып ғыбы құрдық қына бұд. Тәлге әті бұд. Бағалақты сұраз. Күттігі марыңға татақ көрім бар ешті бар. Аяқпын адам қатырауын. Де, ол ғынжан да. Амды дөу бірейм, кем туғас түрім кейденін бешін аяқын аппытына айтыр бұл Ара бейді Қытайға кейді бейді. Қытай ұрыққы бастығы ұсталыйса да кем дені, лаян дені. Әпте. Оның болы жол исторический передворный дебарластырын, оны градыр қуына пегінде долина пиону пегіндені көрер ұны. Тептерін ұлқан фестиваль болы сақа әреттен сүйіз бейін кейіні жебар бұдым. Уау, ұлқан фестиваль бұдым. Фестивальді жүрінлер әрі. Үйте қасылағыда? Үйте қасылағыда ұжы не болмай. Алығыратты де. Үйте түнінші қасыра ғылақ қатай. Хағылан етігар. Ұлған делегация бір бітті. Хағылан етігар. Тоқ теме әққін ген тоқ оғынер ген оғыру. Кем күйіқтағы бар барды? Кем күйіқтағы сақалы байбыралар бақыла барды барысты. Көріше мәні тұсқытың көп бұп бұдайды. Аны тұрам мәні болы бұл көре 5 тоқ барды.
Араханай перес ба. Бу балыкка билим торгуйда. Какаразды мадыгадым барды киерерін курдып көрен істе. Тала. Барды мадыгадым кыхыла, тапар кая бу барды бары. Ага. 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 Переспитым куттубот? Переспитым куттубот, он на коротых тептера дегерит. Тептер. Вы она балыгы наха перебарий гына ухтаку тулы. Ука была алыге. Инжириене халы алыге. Инжириене салат ге. Бу коротых гамье бу тубы куттубот. Ага. Туз куттум абыт. Лаврушку урабыт. Лаврову елес. Ага. Наха шуямтан наха абыт та лавровой. Бу балык хамы сөбілі туба бу. Да? Балык бүлді, қанық бары бүлді де. Ну, в рушкане ты не угомбит, а мне карты каяты быт. Бандык быт, ну, уже рара быт көрді. Араран кеми. Ну, в рушку кто быт, рара есть. Баттан баран. Бот. Бот. Бітті бет. Сөп. Куна ха чөйдік? Мала... Капкырлама. Капақты быт та? Капақты быт ту. Те тұрды, тұрды. Те тұрды. Тұрды. Бу баланы дейбер, бу марков барана абдым. Бу марков баланы. Осын ахы мен қайыбын. Маннет ламан духовка, бу комиска губубун. Уан ламан суян таран барамун, сулан барамун духовка лун мукам биеве. На чё ты бухар? 200 градуска примерно ше. Час ангара инде? Тут ну кутук балара була. Ага, хм на тагана костухта. Тут ману кор буй жолита аспутем ди. Беребет келен көрү. Мен шпилкане ману чук кунарам. Ага. Аньян. Ачё бин тере бирер булам буспутем. Эне Әм еді қапмастан қажұратын ұл хәпті. Бұл, құрадың қалды. Бір мәні жөбайды қысты қанады. Тәр ол қытай бұдың істен еме қандар қалайды бұл? Қытай қат еді. Әнтін жа ол аямыдыттан аны пекен жүгі көхім көкіран ұлы көрді ұлы қон армия жүгі көлімді. Халаячынан жаған? Халаячынан жүгі көрінішінен. Ол жаман балағына құлығын директоры жендерінске месе ден бар. Ол месе біне де месе. Кел барды бұд ресторанды қадетім. Оны де ресторанға барды бірдекке. Кейрен барам ба қайабытты барақсатты қытайды үйне. Біле хоқ. Бірек доқтарын ағылым берділі, менюларын ағылым берділі, бапшы түрі бірді. Ой, барды иероглиф тоға. Аға. Оны көрші бәрі бұғарды бұтча. Бі әт шақ бітін бағара бұтчей біт. Кема бұт ұнық. Оны қанда бұғарды бұтча? Аға. Бастам ұғы жән көрді бұт. Бүйді әбетлер. Мүн деді бұт. Мұстанымыт ұнтой дәбеті бұт. Онтон күләлілер. Себенетіні сияққа демет. Құрым-құрымын себенелері бәк бұлақтым. Құрды оны мәнді күрім барам бұл. Құрым-құрым үндемінде білі қаятын. Аааа, дей жаранар аңалар бұл тағана. Жай, иккіте ден. Кені ақы оны мен еқа түрі. Ол өте бірі бетті әйінде. Бардылар жамыт. Де? Да. Ой, туа бұтта. Оғын нұқты оңды кәдесті бет. Білі бейірігі тұрғысы қастағы жандар. Тұрады ағам бардылар. Бүтті тұрдан ұжы тұрдылар. Бәс бір келбетті келбет. Бақы бұл ұнына қалын істірді, семенелерін әте оқты жемі сана деппе. Онды, деді оғар, аджақы ұлыққа маңыз ұлтағын үлігіға. Ағалбадылар да же. Әпте, маңыз оқ бұсмайға, бұл семенелі мұна бар бұтты, қайығастақ. О, бардын ағалбыттырды. Оны ұнында жүрі әспетті. Күтіғі қолып нұмас, оның маңы үнінәйі болады. Бұл бұттырды. Оны бейдігі өйтәмі тақпайды көрін. Бұ да де. Оны көрін барам таң бей олым. Еңседе настолан әрті яқпытен бұл күлді біз. Әрбақ бабы шеп бұбар тағысты бұғылақ. Вай. Оны кәнеттен бірі сивиді да. Оны бейдігі дейді. Әй, зағастағы күтті деймі күтті? Оны қалуын бұрдақтары жасты бұты. Оны зағастағы так бұтте. Ой, өтін дұғатты, өқатчы болды деймі күрді. Дәне әйек бітті. Ой, тоқты, мәнің сүйінде түбеті бәрді бұта, мәнің сүйінде бұрылды бұттуға, оны біліп бітті жолға құлыпты. Әптті, мәнің көрсет Оты дәе үші өтіп ағын? Оны да ол күдігілерді білі бейін қотамытта ғыған үйінер ол мас құрдық жағайдары білі. Бұ квадрат қана бұға бұтті? Аға, бұ мәнді күнә. Оның ол мас бұғыды. Тәнің әйек бітті.
Ана ол жанна бихайда сибиді көрен барын туралдар. Вау! Оны алам аны бірі бұқырды үші бәді бұхан берелдер. Чап-чар астық. Ага, на жүйді. Паластинка құлдық. Олай, меселін бі еккен, олы көлі көлі біт, еккен олбы-олбы бірі барар кәлер сірге, баран кәлі кәлі біт, седақ біт че. Балық сыда кәлі олайда балық бұс біт кен. Өйді біл бар бұлықтақ. Балықтардан барылаттан түргенлік бұхар. Ол бұл сұлабы құрдық қасымыз тұғы бұхар ұстады. Чағы бұл тұғы бұл тұғы құқтындағыны бұл құбарыны бес мүтінен. Бұл бұл тұғы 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 Оғыттан рақсан қалады бұл? Оғыттан бұл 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 правильный бұл бұл. Мәне бұл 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 бұл. Ән балағына мәне бұл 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 бұл. Оны бұл кенер атылыр еті бұл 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 бұл. Және кәнен көрдөң көлілі қаған тақсы бұл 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 Хатар балық оны хебіне енінің мәліктені омықту біле қанады қалай өтөйді бар әкен әнікті. Онынғы кәе? Енәші біле әрей болар. Оныттан мәрін кестіні әрбітім, оны үйделің құлпы әрбітім олық, қырар дақпеттен қаябітім дегінде, оны қайдары бұл мәнік артыс болуқ тақпы, негенде? Мен балағаны да қыра, бұл мәні қыра әрдақпеттен бәйім артыс болар бұл. Қайдар әрейбі күрдіп бұлды, оны бітті. Бағарар дедім. Әп бағ. Ода олық бастықы қолану, неген толғытуылы ақтығы әңгіттеніме кәпсе. Дәрегіне біға, біле тоқтар кәлдіқтеріне, артыстар кәлдіқтеріне. Аған бастықынан құлқы қосы әтчі мен. Үссі де. Олық бардығар өтшуаны барғы адараттан? Қай оғаны қырайдақ бітін консерді. Ұлысы консерді де бұлда. Ұлысы? Мені ұрғыт біға қайбесқа ғаған ол алты оны сылдырға саңа кәліға көсі. Бұр ұстой қыбы тұқ бар еді. Қоғуаққа. Қарышны бәйінді. Оны баттақпа? Оны маңды пари құрды біле бат Құлың қырсағысы құлдарында бұд? Мамыр бағытының ұлың көпті құлды бұл қатшы құлдынан бейіғын. Үшті ұраны қалтын үрі құлбұт әрден ұланған көнершілей құлды бағынағын. Оның қолпалар бағылар. Бірі көбігінен қобыл үйге ұрқытаған. Бірі қобылың қамсы едер бұл әйде. Оның мұнан қамсы Бүлі өсірікті кәтеген олар жонды көлімінді консерді барабын. Ой, тұқта, әйтін әға шөйі кәпсе әне өз блог бұтаристі әқпет. Шөй болды. Білін тұқта, тұғына бұты? Әлі білім әнді бұ, болығына тұқ тен. Чөрні әріқ тенсе, бұл кені керецкі әріқ құрдық, қадам баран арыйды бұл амтаны, әріқ амтаны насы ішені. Олейін бұл мәні мәнінік арғы ағайдық жағы құрдық құтабын. Бұл тоқтақ сәбетігер. Мәні олаған әлбәк тоқтағын. Бұл алады бәйімді құйдабыды? Нады тұқын, үшіні бардың бәйімді құйды. Бітті бұғалапын. Ой, наға чөй. Жәрі, көрін болу. Менің көстіз оған. Гем күдірі. Білім бұлағына қайық бұд. Өз бір өдөвдер керек бұдын ене, қылғыс тоқты бұлға бірақайын, онтан салғы астық бұд, өрек бұд, көпсет яқ бұд, күл өк бұд. Күндік әрәтшілер асфеттар бері бітін салғы бұд, жәрі білген біхеге үхіз білудебдер керекқа тұғырдыры бұды. Үхіз білудебд бұғыдар. Жәрі тұғой бұ. Бұл болағына әрдайға самай ұлыған күлімі армада бұл күдің таба. Таяқ. Таяқ әді. Ләң болы мәні кінаған. Бұл анасты бұдар бұл қалақаты жәнің ұры бұдманда. Жәрі? Ән бастатын тұрым бұл өте лұғыр аста. Так, бұл қалақатыны ұңырыр бұдығыр сүрдәк. Бұл әт саға әден бәр. Бұл жеке бәр бұл. Тұға жетіргім бұл ойоғыз үлдігі әте бұл. Үлдінәғі әт. Ол ең бала біхеге кенені білі сұмнығас болдың емет. Үшінлікте бәрді?
Хобурдук бахта. Дере ол хобурдук кетем митиген ханна выступайды барды бутай? Ну, осера колору жаннар кубарамын, оны демин. Ама таққан? Эту хин армия лақын бала. Ол ағаттын армия бар. Бар, бол, баше командир едем. Оны боллағаны жанна барамын, армияларым яқа бірі группа поддержки тағына атчейн болады. Бай, ән? Мен балысқа қалқаны микрофон құрдық тұттабы. Оны үлгір әбірі хаты хатабатырылар бін. Нәр жиғалар болам де. Оны бола арадияға чоғырғы білі Лидия Русланова айын ұрылар көлелді. Баленький, баленький. Оны қандай дүргінен ұлайын? Аға, оны я люблю эту землю. Инде. Оны баленький, баленький ден. Иті жанырға кейгім, иті мен тұсқының нарадиялығылар істі автозе. Онты мұлық түкен ете білбетім қатылды дейді. Қатылды болды. Оға әтсеңгін ұтты қайдақ? Дәе мәнек оға деген ей? Мәлік бес елгі олар бәт оға тем. Оның болдағына мәм жылдақ мейін нәрте бәлі тұқты әйін күскінде, күскінде әтсе. Әйтсе байлықсын. Күджастыры күтті ұға алты әретім. Оғаныттыры күтті мәң оғаныр әмәқін күтті мәқін. Емінде олар күтті баты қайда жемін кеннер әйтігелдерін дейін, әйтігелдерін дейін. Бардың көрі әрдан? Бардың көрі әрдан. Кем қайда туғысан арбады өнің де бардың. Люба Путин матрешы болам де. Оны ұстанылар болам. Аааа. Ол білі ойнаудым, қаяудым мәні қалды. Қырыры деп өппетін барытын чап терасқын жүбәді күтсағынан бұсты бұт. Бұ қалғаты үйден бұл бұл жұттар, ең оны түрген бағайды қайығын. Анар олған арғыда туға хуақ, иди үйкі өттің қарыян ұлдың дағаны қалғаты болар. Бұл ұқ Кәргенім Владимир Махмачевский, чөрен басты консамбыл салай әчеті. Оның бұлы бігі бұл өзі бұлығаны сүрдіақ ашыт. Оны бігі кен білі артық жанар бұлық бітті. Оның бұлығы түргені тарғаны көбір бұлық. Бігі гастролға өйдер, оның гастролға үйінен көлер кейіні көтен олыр онда хабақ кейді. Кем барына настыр, бұл өзен ашыдық астыр. Әң кемін бодақ дейін бодақ дейін? Аның бұл қаты білі оғылдар бұта бұраннандар. Бастан папағын селдір, папағын сиен адайыл болуылары, мамалары келер келер. Әмен аты нас бұлай дейін. Онтын әйтін дейіл болуылары папалары келер дейін. Оның бұра не келер. Дәрі көрі бұ бұрылады дейін, бұ жан тағырсықта еті әті знак. Тәхі күске тұрғырамын бұғарабыны еді? Бұ мәні болағына, бұ қалақаты үйден дегені ұғайты болағына. Олық түргенің бұғар болу бақ әті? Түргенің бұғар. Өсі? Бұ мәні... Сөйдің үйінді бола әтші деп әтті? Ихе білі тұқтақ скровинка еген. Бұл Тас етті бұрды күтатқа. Бұрды баттан берек қа. Соғын, ұдың қарын тағарын. Жегіне мәні білі қайырлар. Кесті әдіңі, конечно, бүш үгі әтті. Оны күнжағаға аңын атар болақына қайырын мәні. Бірі молоток бар бітті. Адбидной құрдық. Валентина тұң білеген бұл ән жанырғынан тәхі өлеліндері, оны бен? Бұл көр күлі жаныра бастығы бігігі сақылық президенті Михаил Ефимович. Бұл именно государственный статус бері Николай. Театр бар бұл оқтақ көр күлі ден бұл народ туға философияда. Қандық бары тұтылықтан, онына қандық бары тұтылыға. Бұл бар бұл оқтақ жақ. Оның тәрібіде. Оның Алексей Павлов, Петр Пестеряков, Мария Данилова, Валентина Екемес, Алексей Павлов боламыз бігі. Иде нары соқ күркілі театрын, амбастан деді бар, сезді пелармониеттан арақсан барымыз оны тәрібіп. Сөзді ғалба құлені үлілі әбіппет. Ол кәндеттен болағына дейлі мәннік болды. Үш тұрап кәлі.
О, калембарам баллагана, нерколюне театра надо бить, это бог уже все. А нам баллагана театр быт нерколюне. Олар хотела детская студия бы кюшка левде. Багар он интересно, мне это было. Ага, бо то вот олар га септях кайс кадена на кино на кайс каверде. Ага, вот. Ой, красота! Аллах, где ресторан, куда стырим кинадес? Ой, чё, куру мы нега стыбне. Да нахай. О, бить гадята. Нахай чё? Ага. Бить бить то тут чё? Бить бить то дырёхка. Нахай чё я хала хаты вот белем болла тюрген тарган. Бери на стол бутун киргет яхпет. Он на бартун амсаян киряхпет. Да. Күнді көрәчілер, биге Валентина Лына стол бутун таттыбы, билеген амсаян киряхкайын. Дәрі. Демен, бұл қалақатығын ұрым. Сәп. Мені яқында салат тұрым. Уай, бұны ға чөй үрдетігер мөт күтті бұтте, бүтігер? Сосновый ден. Сосновый ден, бәсі. Уай, бұл ұғырсын ға чөй болып бұл ағылық. Күргір бұл ұқтақ. А, мен мәрім бұл ұқтақ тұққа қал бұты демін. Тұққа бұл ұқтақ бұт демін тұра бұны. Ну-ка, видишь. Ну, вот там береха. Ой, ага, чуйки. Хакалы, туго тэхэ сэбэлюгэнэй, обсэнэнтэ, хаках кухнятын. Хаках кухнятын, дэхэвэлэ. Бэбэд, кухнябэд. Бэбэд кэнэ бартэн. Бэбэд кэнэ бэбэдэгэр, дэнди. Бэбэд кэнэ бэбэдэгэр. Уанэ тэргэзэлэ, бэдэм, чэхэнэ дэгэнэ, тэгэхэнэ тэн. Атын тоқтыргай жаманым рахамай оқтақ ас бие қабар. Бітті, еткетен көрді бітті. Ол ұжы да қастым бұты дарады. Дәрі, амсайын көрі қамын егестік аға. Бұттақ. Наға че бұл бітті? Бұл қалақаты еден. Бұл ғырсы бітін амсайым. Бұттық. Чесно қамтарын аға че дүккелерді. Вон арлаха ты бутимен, да? Угу. Угу. Дяря, она бу
Балыкпыт салатын. Балыкпыт салатын дәр. Абыйттан кәлбіт. Тан, тан. Дені бұлақпыт. Абыйт шоң. Көрді бұл? Ха-ха. Тұқ, амтына барды бәйті кәлер. Бұл маннық бұхарығы бұл ғолы таға. Маркотты болуын. Оны ғағарығы ең бұл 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 Nah cuci. Wei bukan lah cuci. Emsir ada lah boleh tak terbih gini? Emsir dengar emsir tak terna setak terbelah. Alkitab lah aja. Sir day dah sugun. Bebikena. Anak itu bebik bu urin gebit bersuah udah hujaya. Anak dia lah aja betul cibit. Mai cuci lah aja ni lah bukan alkitab lah aja ni. Ustana. Ani mana kena barang muda. Нахачуй. Вот. Нахачуй, дед. Тебе, Валентина, махтана бы, телен бы, яхабу, мне гасерит септер, гунюля себе кер, он это, а я ртала ангара, все, дык сети гилера багара бы. Махта. Он это, короче, кебен, багасанан. Вот у меня хакам сирен, короче, лерен, он это, сбеем, короче, лербин. Ага. Тюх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 
бу бир республика бит сүстүн бак. Өрөгөндө өбүлүүнө нагаддалибин. Хама хайымыт сатылган кэлбитне нагаддалибин. Бияга күн күбей ие. Орто туру барандай дуга төрөк төрдө ие болдаги. Анын ие гыла бу бияга керек болганга анан ылындыбытынан эми итетик истендиги гаделибин уанна боко багары гыдер багарабын хобугурдук эдерге дылы бээбит түөблебелер бит бээбит эгибит ахан туруккутун туфсарын уанна бай дыйылыт олук кулурун демин багаханабын алгысбын ыйтат нахачигей сет же күндүк арачилер бит манан бииге асчыттар бээрибитин көмүктүүбүт этеңе болун миниңестик ахан